le lauga i le suafa mamalu o le Atua o le Tama, le Alo ma le Agaga Sa. Amene. Ua ou filifilia se vaega o le fuaiupu e 6 e fai ma matua o le lauga. Faafofoga o le a ou toe faitauina. Aua tou te matatao, ua tu o ia, e le o i inei. Aua tou te matatao, ua tu o ia, e le o i inei. O se manatu e autu i ai mafaufauga faaleagaga e taitaiina ai tatou i lenei taeao, o le tagata o Iesu. O le tagata o Iesu. Fai mai le aufailalaga, o e lalaga toga, tele lava toga, ae tatau lava ona i ai le ute o toga. E oo foi i le agai o tupu ma le aufaufale. E fai foi o le fale, a o lona anofale. Ae fai mai le Kenese, na faia e le Atua le tagata ia foliga ia te ia. Afai na faia e le Atua tatou i lona faatusa, se a lona uiga i le faitau a Mareko? I le natura tagata o Iesu o lo o taoto ai se ata o le tagata ma le ute o lona tagata. Faataitaiga, a alofa Iesu, o se tagata alofa. Pei foi o upu, a leaga le tama, o le tama a le manu. Ae a lelei, o le tama a tausala. Pei foi o Iesu, na maliu ma toe tu, lona uiga, o le tama o le faaolataga. O le faaolataga, o lana lea ute. O le tagata la o Iesu, o le tagata, a o le faaola. A o le faailoga lea e atagia ai foliga na faia ai e le Atua le tagata. Faataitaiga, tagata amiotonu, o le tagata amiotonu. Tagata mamalu. Se vaega o le fuaiupu e 6 ua fai ma matua, e mafai ona lua tagata, ae mafai foi ona tasi. A faapea la e lua tagata, o le tagata o la e matau ma le tagata o la e tu, ae le o i inei. Ae a tasi le tagata, o le tagata o lo o matau, e matau ona ua toe tu le Alii Faaola. O le lalolagi a Mareko o se lalolagi o tagata ua inosia, saisaitia ma fasiotia i le pule a Roma. Lea la e uunai e Mareko le tuuga mau avanoa se i faamatala ai le tagata puapuagaina. I le manatu, ua le leaga le tuugamau, ua leai se oti, ua leai se malosi o le oti ma le tuugamau, a ua liua e fai ma manuia o le ua ia Keriso. A o le lalolagi a Iesu, o le lalolagi o le faafoisiaina o le mamalu o le tagata na faia ai i le amataga. Tele lava la o le molimau a Mareko ia Iesu, o le ituaiga tagata o Iesu, e tagata ae toe tu. E ese foi le mataina o le momotuina e Mareko o lana talalelei. Na ona avanoa o le tuugamau toe tu le Alii Faaola uma lana tala. E leai se isi mea. A o lona lea auga i lona valaauina, se i sue le aui o le tagata, se i sue le pale e pale ai le tagata. Tagata ua saisaitia, o le tagata ua soona faia le pule. Lona uiga la, fuaiupu e 6 le fai ma matua, tasi lava le tagata. O le tagata na faia e le Atua e matau, faatuatua, e tau amiotonuina i le tuugamau ua avanoa. Afai o Maria ma Maria ma Salome na ausulusulu ma mea manogi e asi Iesu, o le tuugamau avanoa, o le tofa tatala o le avea ma tagata molimau. Sui mai le tinā i le tinā faatuatua. Sui mai le tinā matamata i le tinā e fai ma molimau. Sui mai le tagata agasala i le tagata ua faaolaina. O le tagata ma lona ituaiga tagata. Ia pe faapea foi, o le tagata ma le ute o lona tagata. Pea o Iesu, e ui o ia o le tagata, a o ia o le Sapati. O ia o le tuugamau avanoa, o le Atua, o le faaolataga. Aisea? O le alofa tunoa na fai ma ute o lona liutino tagata. Faamatala e sao, pe a ou fai atu o le tagata faatuatua, e pei o se tuugamau avanoa. Ua le o toe oti, auā o lou oti, o lou manuia lea. Ua tutū faatasi ma Keriso i le ola atali, ola pea. A ola, e le tau faasegaina le pa, pei o ia upu. A oti, fai mai le tuugamau, e ofu i ofu sisina. Ai o le ala lea na naunau ai Maria ma Maria ma Salomi. Ausulusulu le tuugamau avanoa. Ae oo atu le tuugamau, tō o le matupalapala o le faaolataga. Ma avea ai le faaolataga e fai ma ute o le ola faatinā. Ia, faitau le iuga o le tala lea a Mareko, na i ai tagata e, na o tagata. A na fai mai, tau atu e Maria i tagata muamua, le talitonu, tagata le talitonu. E oo foi la i tagata e toalua na savavali i le faoaai, e le talitonu. E oo lava i le toatino 11, e le i talitonu. Ui a o lea, e ui lava i le le talitonu, sui mai le le talitonu i le avea ma e auina atu e faaola le lalolagi. Samoa e lenei taeao, i lo tatou lalolagi o tatou o le atunuu kerisiano, o le fesili, o le a sao lava lou ituaiga tagata? Pe faapea foi, o le a ea e fai ma ute o lou ola auauna? Ona ou manatua lea o le fesili se tasi o taulealea i se ata tifaga. What is my natural? Ia, e mafai foi ona fesili, what is my essence? Po o le a lava le tofi, le a lava le valaauina, pe faifeau, pe palama, pe palemia, pe kapeneta, po o le a lava. A leai le tuugamau avanoa, fai mai Paulo, sume palo tagitagi. A o le uiga lea o le tagata o Iesu. O le tagata ma lona natura tagata. A lea ua aoao mai Mareko, o le tuugamau avanoa, o le toe tu o Keriso, o le ute lea o le tagata kerisiano. Po o le oa, po o le pule, po o le a lava le mea, e manaia. Ae le mafai ona atoa, pe a leai lava le tuugamau avanoa. Tele mea e tutupu ia Samoa, aisea? Amata ona galo. Afai e galo, afai foi e le galo, ua faagalo. A o le fagufagu lea o le talalelei i lenei taeao, le alausu i feau ma tiute, taiala le tuugamau avanoa. Iesu Keriso, na maliu ma toe tu, ina ia ola i tatou. Amene.